pole tu na chuanin zong te chanchin khongai thak zong te fahra chanchin khongai thak he zong te hi anu le pain sapel mi ten an kalum saka ti hianin ama tein atlafala anu unaw te bula ti hianin akhosa a mihring chena bulloka ti hianin anite ite apute ate bula ti hian akhosa a anni hianin an ngei lo em a an ti du da em maya fasha man lai nu shon fasha en ko lang dewin an en kola an ti du da dan hi arab thak em a mihringin kan ti du lo thing ang hian an soi sa in an ma an ngai sa thina tuya an hnim thul cho an pe thadu lowa an bula an omle an thama an vom popa ti du da na chitin reng in an ti du da a ama te hi akhong i thak em a a chen pui te hianin an mani an pui ang po hian en loin ran sadang ang leka an ngaya an zinga khosak chu soilo an hnaya ompo hi an rem ti lo hrim an hmu hnai chuan tuya an hnima ani lowa mundang an choi lai bora rom chuanin an voma an the chuaka an ei bang velte ti khanin ein anungdam ve trok ani e zong te hi anu le pa dam lai chuanin nuam takin akhosa a anu le pa te khan an duat the em a tlema an le kan deuh hlek to chuan a multe alo dumin ama po alo lian ve dewa ti hianin ama khong em tu zong nu pakhat hi aron om ve a an omna ti hian ani hianin fa anga la in a en kolta ani he zong nu hi a fel khop maya a fa ang tak enin nu te apea ti hianin duat takin a en kolta ani